Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Amar modde kule duniyar Rohingya bái aindólla beggúnolla. Tóile kule duniyar Rohingya bái aindólla beggúnolla héen kuwa foredde óile, yián óilde ekkán moksód. Ekzonor ham no yián, beggúnor ham, beggúnor zobin, beggúnor gór, beggún Rohingya. Beggúnottú zana asé hama kulai bát kor. Zibáye añáráre andárottú niyalaiyé, zibáye añáráre suk kúli diyé, zibáye añáráre rasta deháiye, zibáye añáráre cíkaiyé, zibáye añáráre zasé hók nahók siná báiye, zibáye añáráre hóraf honnúa, gom honnúa, zibáye añáráre Allar Rosúlor rasta honnán, iín beggúne cíkai baade, endilla uggúa aziya 1947 lóti uggúa murubbi no fai añára. Híbar nam óilde Abu Ammar Háfeze Kuran Ataullah Jununi. Háfeze Kuran Ataullah Jununi. Híbar gaye fúra duk fadde óile gura jisim beggúla koumottu duk fan saá. Aññí onuród gorír gura koumoré, 7 tarikká eré kurban foribóu, hár duniyar mazé, Malaysia, Indonesia, Thailand, Myanmar, beggúla, Bangladec, 7 tarikká kurban. Tóile zendilla kurban foribóu, endilla beggúne kurbani goríba. Zetará Allaye toufik diyé, tará kurban goríba. Zetará Allaye toufik no de, tará kurban no goríba. Honódilla toó fottí bosór bosór Rohingya hái faillé no faillé kurban goijjé fáñgori adde soli zagói. Tóile ehón hoitó saámodde mui Malaysiat asó, hár duniyat asó, Bangladecót asó, kemot asó, hár duniyar mazé musolman, Rohingya musolman asó. Meherbanir sáte onorá Rohingya musolman zedún asé añára, Háfeze Kuran, Rohingya Salvation Armyr, gura Rohingya lidar, gura Rohingya neta, híbare Bangladecór hókumote kobza gorí raikké, dóri raikké. Toi manúic uggúare kuurot tuille hora lagaiyé, ocubida nái. Yá baade añára foila foila neya neya zahér goijjílam, hotá hoilam, hainnílam. Sirif híyan loi noóibo. Ehón hoó zadde onoráre beggúnore onuród gorá zadde, hanilé dud hái fare. Fuainde hanilé maattí hámaká dud diya fore. Meherbanir sáte onorá zibáre dóri raikké, duniyar mazé endilla kanun nái de, kanun nái de, honó decór mazé kanun nái de, manúic uggúare kuurot tuille, kuuror mazé tin micél tuli baade manúic ibálla kec nái buli hoi Bangladecór hókumote adalotottú fúnai diyé. Donoore ki manúic ibáre ziyólot mazé híndilla gorí dóri rakí fare néki kanunor mazé? Tóile iín añára bídiyo banai, hotá yó diyí, lekí yó diyí Twitteror mazé. Special Wakar Jamal General foila lombor, ek lombor uwar baade asé dui lombor uwar, din uware di baade hotá hín añára Muhammad Yunus sábor udda híbar aidir mazé nize baze foóñsaiyí. Lekí yó diyí Twitteror mazé special bídiyo banai hoói diyí. Ar uitarallá aros gorá giyé, ziín ziyólor bútore hodún Cek Hasinar goórmentor thaimor mazé añárar manúic hodúgare 4-5 házar, 6 házar manúic, nojuwan fuain ókkol ARSAr bazá di di, APBn fulic banaiyé Cek Hasinaye, rep banaiyé, sontarais banaiyé. Rohingya koumor uore bicí zulum goijjé Cek Hasinar goórmente. Toi ze hóraf manúic banaiyé de híbaye, koumoré zulum gorá bái de híbaye, koumoré maral gorá bái de híbaye. Híin hoó giyé Bangladecór military general ore hoó giyé, Muhammad Yunus sábore yó hoó giyé, video to hoó giyé, zobanoto hoó giyé, añárar Háfez Ataullah sábore zoldittú zoldi eri di bólibolla. Ki kanune manúic uggwáre dóri zelor bútore rakón goddé yián honó kudurotor mazé nái. Tóile beggín leká giyé, hotá yó hoó giyé. Yián mui ammotto kilíbo dómodde mui tuáñrare kiyólla gura koume zikir gorí fare fán Háfez Ataullah sábor Bangladecor hañsé beggíne mili protest gorí fare, Kurbanoddin fare, añárattú hás gorí Kurbanoddin ham noóibo. Kurbanoddin hár zagar mazé, hár bostir mazé fottí zone beggíne mili mili mobail loi, beggíne mili mili mobail loi, Malaysiar mazé lak 2 lakor uore manúic asé. Mobail loi beggíne mili mili video banai banai, video ókkol social mediar mazé sáriba. Keéngorí manúic uggwáttu kes nái dóijjo. Dui tin misil kuurot tuilló, honó kes nái, tuáñra fúnai diyó. Toi manúic íbare héddur mazé zelor mazé rakíbar hókum asé né naki nái? Híndilla rakí fare né? Hoódde hotá yián. Tóile añára, añárar lidarore añára zoldi sai, añára rehá sai, añára eri dibolla sai. Yián añára onoráre onuród gorór, request gorór Bangladecor hókumotore, ar Bangladecor zonogonottú yó yiánor abas tula foribó. Tóile Malaysiattú hotá yián Bangladecor zonogonore keéngorí hoó foribó, Bangladecor bútore asó de báiyain, ar baáre asó de báiyain, zedún asó onorá yó, añárar amir golla, Rohingya Salvation Armyr lidarolla, ibáre kuurot tuillé, kuurot tuli baade honó hotá hosur no fa. Tóile yián hítara boyan no goijjé, te héddur mazé manúic uggwáre bon gorí rakón goddé yián zasé honó bekanuni rakí no fare, híbar zagar mazé híbare foóñsai dibolla. Meherbanir sáte añára zedún manúic así, Kurbanoddin, 10 zon fare, 20 zon fare, hár zagar mazé, Malaysiar mazé hár zagat, ótoba né, Malaysiar mazé hár zagar mazé onorá zinis yiánore fottí zagar mazé, fottí mruni, fottí prenir mazé tuli dóro. Boi no táikko, boi táki de óile honíkkar gunári nái, gunári beggín tuáñrar. Toi tuáñra zobinor acá goró de óile, merir acá goró de óile, zatir acá goró de óile, toi onoráttu yián foicá sára ham. Kurbanoddin koum beggín górot óiba, beggín zaga mozin tákiba, añára kurban forí noli mottor beggín, beggíne sud dóri tíyai, át tuli. Añára Bangladecor sorkarore ar Bangladecor zonogonore tuáñrattú abas tula foribó, ar añárar lidarore eri dibolla, ar añárar Háfez Ataullah sábore eri dibolla. Híndilla hár decottí, hár zagattí, kemor mazé zedún manúic asé kemor bútore, onoráttu yiánore no foráiba. Kemor bútore zedún manúic asó, edún beggíne Kurbanoddin beggín dol óiba. Onorá uggwá dóñr gorí ar uggwá, onorá gónso ókkol boni kemor bútottí yián zasé Kurbanoddin nuwás forí mottor. Onorá request goríba yián foila sáte mazé Bangladecor hókumotore kemor bútottí. Zedún koum asé, maiyafuain morotfuain beggíne, maiyafuain morotfuain beggíne, zedún kemor mazé manúic asó, onoráttu nuwás forí niyoli mottor gura táko, cúñro táko, boro táko, beggínottú niyoli Háfez Ataullah sábore eri dibolla buli yián zahir gora foribó tuáñrattú kemor bútottí. Toi Malaysiar báiyaindóre homor, duniyar mazé zedún báiyain asó, edíggare Kurbanoddin hás gorí añárar kúci kurban Háfez Ataullah sábolla Bangladecor gormenore request gorí eri dibolla buli añárar kúci óilde yián. Ar honó añárálla kurbanor kúci nái. Ótoba né, hétolla añárar zan, añárar amir, añárar lidar, añárar zasé háfize Kuran, ibáre añára rehá sai. Zeéne fare éne tuáñra eri do, tuáñra añárar hotá mano. Zasé manúic uggwáre duror mazé rakí don, zulum. Yián honó kanunor mazé nái, honó kanunor mazé no leké. Tóile zinis yiánore zodi tuáñra híndilla gorí rakí diba de, tóile yián nizam mari táko de óile yián gom no óibo. Meherbanir sáte ibáttu honó hosúr nái. Hosúr no fode yián tuáñra kuurot tuli ade elan goijjó. Manúic uggwáre duror mazé rakí di no fare, híbar zagar mazé híbare zuttó gorí foóñsai dibolla, zoldi eri di felibolla. Yián añára beggúne mili, fottí zagattí, hár decottí, kemottí, gura bura beggúne mili request goijjóm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.